Hei hi Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu lerem sangiral te Mizo ramaral tlan ommek mi singli vele chanpuin atana athlona bo fai semtur chu phorlo zo tre pani Sinlong Hills Council in thana member som pani thlantlin te chunak tu khian thu tiam tiralak lu anni don Avoi khan atan voi khan African swine fever wangin vokthi report a omlo Manipura district panga tiam chen omlovin curfew puanani Mizoram ral tlan ommek mi singli vel de tanpuin atana athlona bo fai semtur chu phorlo zo tre pani Food Civil Supplies and Consumer Affairs FCS and CA Department ho tu te ne na tanga thudon danin sarkar lai pui ro man anga bo fai metric ton sang kha jathum samsari pakwa le quintal samthum pali phorlo na hi zo fel ani trep to a tunkar chhong hian phorlo zo man be se ni Food Corporation of India FCI in pek chwa phalna ati chwa mai lo wangin bu fai phorna hi an tan tlaya chuti chung chuan phalna mu ve le atangin phorlu nga dani a tunkar hi chuan zo fel vek tumani bu fai district mun pui thlen puya kudama da ngal zelani a FCS and CA director chuan tunkar chung hi chuan phor zo fel vek man anin rin thu Akashvani Aizawl shila hemin hulama chuan home department rom man na in district som pakada borsa pisa na thokten asem na an boy pui zui do nani Ponto chinangin sarkar lai pui Ministry of Home Affairs chuan Mizoram ommek ral tlan chan puin atan anei tur chengwei bel chenga hu rom manin hei athlona sem tur ti ani a supply department ho tu te chuan chengwei bel chenga hi bo fai leina a phur chuan le asem na sen saudai vek tura ngai ani thuan soini Shia thein hnung bera Mizoram Myanmar ral tlan mi sing thum sang thum pali an oma Bangladesh atanga ral tlan mi sang ni som pali an omboka Manipura tharum thona awanga humhim na zonga ron tlan lu thi an kir tam tol he na chungin mi sang li jani chuang vel la anga ngayani Manipura atanga ron lu thi an tam libraryin mi sing khat sang ni chuang an tinga Myanmar ral tlan po an tam libraryin mi sing li an chuang ani Myanmar le Manipura atanga sahim na zonga lo lu te district sang anom dara tam tak chu an pola siam relief camp pa omin chung khat leina le thian de ron bel ba ka mi in lwa omanom boka Bangladesh ral tlan te rojulong tai district a chau anom thungani Kumin January ni somni pani adin Mizoram State Project Monitoring Committee MSPMC chuan tun nai thleng khan na thomek somthum pakhat zinga na tho chatak tak engomozat amu chuak MSPMC in nasang endik to somthum pakhat zinga hian Central Sarkar Project somni pani chengwei bel chachali som pakwa le noi sari hu State Sarkar noi tho project panga chengwei bel chasamruk panga le noi somthum pani hu ba ka napali chengwei bel chachari somthum panga le noi somriat pakhat hu chu Central le State sum panga project tho te ni a na somthum pakhat thona tara sumro mani awain chengwei bel chasang ka chani somni le noi somni ani MSPMC in an dikto zinga project 10 khat na thalo le ani turang phalo te chu siam thatir mai baka department na endik na amo phur tu te chunga dan anga action da tura thoron pek te po ombok ni in don't nai MSPMC malana tlang pui clear le na ti chua tarlana ni a project an to tamzo hi contractor te hian atira zo hun tur bituk an pel deuh vek luma department lama tanga vil ne tok lo wangte covid rileng le manrua chok lu na lama har san awangte ania hun pe bel chu nge na fel fight takan zo theinan resource based work program rin tlak siam zom hal turin awong tu department le contractor te shia tir ne chinani MSPMC in project and endik to tamberi non works department te tho ania contractor ten tho endik konga har sanalian tak omin na quality in atuar tlang puya na then khata chuan ataka na thok tu te hi aming keng tu contractor ne lavin midang minga thok te ni na lang boka hetenga contractor ten an na midang kuta anda hi project na hian ator pha em ni in an soyani Tut nai Sinlong Hills Council in thana members som pani thlanpin te chunak tu hian thu tiam tiralak lu an ne don Aizawl District Borsap to Chwena Soidanin Sinlong Hills Council in thana thlantlin te hi Aizawl Borsap pisapui hola
thotan ni chamadar som pakhata thu tiam tira lalu tura ro manani a Protem chairman atala thlanin thu atiam ti rang thudon danin hemizo hian Silong Hills Council chairman tur thlanani nga chumizo a MNF le atho pui HPCR atanga thlantlin mi pasari te chuan sarkarna an siam thei thu chairman ne na ria tirin anni na tura lo ro man lo kangin anin rot se langa chief executive member le executive member EM te po thu tiam tira la lu ngal turin ro man an siam ni in MNF party shwai tu te chuan an soyani tun thlaninga Silong Hills Council in thana khan MNF in bial nga an la a an thopui HPC reform din bial ni la in sarkarna an siam theya ZPM in bial li la in Congress in bial khat an la ni thudon danin MNF member Van Bong bial atanga thlantlin puriki la rem sang chu CM ani dona EM turte aruat le dona ni Chief Information Commissioner Central Information Commission na mi Hiradal Samaria chuan ni chama Mizoram tlo turin vo in tlai khan Aizawl ron thleng pu Samaria hian naktu ka Mizoram Information Commission official tenen in khom poimo an nianga atuk le thole nia ser chief district lo in heta hian district chu department sang SPIO te komna ane don ba ka village council shwai tu te akom don ani pu Samaria hi vo in tlai khan State Guest House Saltlanga Mizoram State Information Commissioner Pumang Jangam to Thangle Information Commission Secretary Pudaulian Boyaten an Lodong Songani Chanchinthar hi Akashvani Aizawl atanga puanani Kumina thlanga maza chung African Swine Fever ASA vokbol shri leng awanga ni tin vokthi anom zia nuwa awai khana tan vein khan vokthi report a omlo ASF rileng awanga ni tin vok thizat aniam chauze lain punle hlwai changa thina voing khan vok thi pakhat ma omlo ni in Animal Husbandry and Veterinary Department how to te chuan an soi heti hian komin February ni kwa Champai district lei thum khwa ASF vok bol shri leng awanga vok thi an chin chia tana tangin vok sing khat sangli zarok som kwa pakwa athito a don den huna khazani somnga panga chu vok bol shri le na puan me kani Wing Khan ASF dan the way vokdam lo pani talani a ser chief district a bak tong khwami ve ni karkal ta pathian ni khatun naya ni khata vokdam lo tal omlo ni masaberani a chertom nikal ta khan vokswat omlo ni ani boka heti hian komin chunga vokpul shi dar zel tur ven atana vokdam lo tal to zong chu sing ni sang thum chakwa somli pakhadatling to ni in veti department chuan an chin che ani Voin Mizoram Baptist Kaushan de poimo no pangteni ani a BCM noi twal chung kaushan sanga Christian no pangteni hi ursun takamanani Komin no pangteni thupui no pangtele rongbol na ti mangin pathian thu changai thlak ani a no pangte rongbol an poimo na le pathian manro anni theidan ba ka kaushana andin mun le kaushan mathlir anni dan te zirtina pe kan ni a no pangte poin hani pol hian an thiam thil sang te anen tirani Kumsani som panga a Mizoram Baptist Kaushan Assembly Rural in Khop chuan Kaushan pum huwa pa no pangte ngai poimo na lan tirin Kaushan me puite in zirtir na hunata no pangte ni man thati a Kumsani som paruka tangkhan kumtin November pathian ni voi thum na chu no pangte ni tan manani Henia hian pathian ni chuma in khoma no pangte poimo na le kai shwana lam zirtir na tengai thla ka ni thina Kaushan pum huwa pa no pangte poimo na in zirtir na hunatan tangkai takin an mang thina ni Manipura district panga Imphal West Imphal East Thobal Kakching le Bishnupur district a te tiam chin omlovin curfew puanani a Thuleng wak le borok thalo siam thei thil khwa kirani theinan district pasarian ne zana tang khan ni chunga tan internet service te to pani bok heti la hian Jiribam district a Boro Bekra subdivision atanga ruk bom mi pathum ruang Nimin Khan police tenan chara thochanikal ta khan hel nearin ten kumtling lo mi pathum telin mi paruk an rubova Nimin Khan Jiribam district a Barak circle mecha pakhat le no pang pani ruang mo ani State Sarkar chuan Jiribam district a hel nearin te kuta poi soilo civil mi pathum thina thleng chu adem tak zet ti asoi Chanchin ti top na na tlang pui Mizoram Aral Tlan Ommek mi singli vel chan puina atana athlona bu fai semtur chu phurlo zo tre pani Silong Hills Council in thana members som pani thlantlin te chunak tu hian thu tiam tirlak lu an don avoi khan atan vo in khan African Swine Fever wangin vokthi report a omlo Manipura district panga tiam chin omlovin curfew puanani chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani